Danas igramo Hill Climb. I jeste ljudi, danas igramo Hill Climb Racing. I malo sam igrao i super je igra. Sada ćete da vi vidite, moje ime Apan, ali kao što sam rekao igramo Hill Climb Racing. Aj majko moja. Izvinite zbog ovih reklama, jako su glupe, ali dobro. Evo koliko vehikala imam quad bike, ali prvo ćemo sa ovim sine. Sad ćemo da vidimo. Ćemo čekaj. Countryside. Pa to ovo. Ne. Čekajte ljudi. Evo me natrag ljudi. Evo me natrag. Sad ćemo nešto. 45.000 imam. Ajmo. Da vidimo mi ovo. Ajde. Brže brete molim. Sine Milosave. Ide sin Milosav. Aj. Ovaj put pokušati da pređem ovaj svoj skor. Ovaj svoj gore skore. Gorivoco. Dobro. Gore, bre. Idemo dole. Idemo gore. Gore. Opa, ajde. Opa, sad tu gore, opa. Drgička. Super. Bravo, Apollo, bravo. Mogu vidjeti da to je bilo. Ostavljam mi 27.000. Odemo baš. What's up, ljudovi, šta imam? Aj, sjedi, brate moj. Idi ba. Ne možete vidjeti, ali... Čekaj sam na primjer. Evo sad me vidite ljudi, opa, idemo, ide Sina Milosav, ide, opa. Samo napišete da to ide, gledam u kameru, brate, magare. Fish.
ne baš je. Idemo baš. Idem ja. Ja sam prešao 500 metara. Metaros. To je naš nazivos. Nazivos. Stvarat ćemo čestove i tako dalje, bre. Koliko će nam 5 minuta? Tako dalje. Opa, ovdje već Andra izvuče, brate, mobili, gore, opa, izvučaj, opa. Sire, drakane, ovo Andra izvuče. More, dobro. Ajde, pokret, opa. Ide, milosav, ide, opa. Sire, mirate, vi šta je ovo, bre, ovdje li. Ovo ne mogu izvući, bro. Keljce, opa. Ovo se pusti. Ovo da najgore. I ovo da ako izvuče, ja sam bogatec. Nemam ruku. Nemam goriva još. Šta se dereš? Ej. Laki fio. Šta nemoj si derati? Klip. Čekaj. Oj. No. Gdje je stan? Sjedaj. Gledaj ovoga. Gledaj ga. What's up, man? Sad ćemo... Nemam pojma koliko imam para, ali... Moja glavuđa. Moja velika. I ova bratova. Moja glava nema rukave, šta? Oj! Da budu gropa. Dok padne, pa ću onda opa. Eto ljudovi i to je to za danas, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.